Thang phai thang laisu jwngjal hwnwi se jai jor sanlaimani. 2022 paikha, 2023 thana nai tongkha, tabuk 2024 se phaina nai tongkha. Aswk jora lai thangmani yagulobo jai jor paisi rwya hwnkhe tokhorobwi se pailaisinai. Obo haino salai tonglaikha kamini lukurok. Ompi Nagar constituency bai khopjak Khajur kamini jai jor swnamjakmani 2021 bisio TTAADC hapang Tipra Motha phaimani yagulo lukurokni sanma khwnawi 2022 bisio budget swnamwi jai jor swnamna chengmani 2023 bisi pai thana nai tongkha, phiyaba jai jor se paitlangliya. Bisa lai thangmani yagulobo jai jor paiya khwnawi thangwi soikha MDC Sodagar Koloi. Thangwi mokol baithang samung adang madang jai jor pasikya nugwikha. MDC Sodagar Koloi saka, o jai jor swnammani barjao tongnai executive engineer no sanai tei koktun swinai. Running bill tisawi tumung jai jorni samung pairiya wngwi tongkha hwnkhe kwrakni slai kwrak yapri sejaknai hwnwi saka MDC Sodagar Koloi. Actually, chini o Khajur kamini je kaisa steel footbridge thangnai bisi 2022 o sanction khaimani, jeta 2021 ADC nirbachon pai chwng sorkar gothon khaimani yagulo, jeta Tipra Motha Bubagra netritwe chwng sorkar gothon khaimani yagulo, chini oro je lukurokni je nangkukmani kaisa footbridge nango hwnwi je lukuni dabi baino o footbridge no chwng sanction khaimani. Phiyaba thangnai bisi kaisa ni simi samung rom, mato romkha, phiyaba samung tabuk paihiya, tabuk adang madang khaiwi abono samung no kwcharwi tonjak, je o je thekedar, je contractor, je oboni daityo nanai, bo samung no khaiya hinwi lukuni kaisa complain phaikha. Hwnkhe a complain no twi tini ang visit khai phaikha. Tinini salono chini khoroksa kormi bo haino thwikha, tentwini belai kheno kha yokma kok. Chini Tipra Mothani puilani simi sobse sokriyo tentwi amchaio samung khai tongnai Biswa Sadhan Jamatia bo chwngno o hayungno chwngno yakarwi kwlang thaka tinini salono. Hwnkhe chwng bono naina phaitwi boni kwthwino chwng boni ses boni obo sroddha chwng rwna bagwi, khum bokna bagwi phaimani bisingtwino chwng o Khajur kami bo phaikha. Hwnkhe o Khajur kamini bridge no kubui kubui phai naimani complain ni motabek obo tabuk samung romjakya. Hwnkhe obono twi ang chini executive engineer ni thani chwng, ang chithi swinai je o samung tamni bagwi kwchajak and oboni running bill rok bo jora twi najakkha oboni jachai khai rinai and jodi bo bill rok nai tongwi samung khaiya hwnkhe boni against o action najak. Hambai. Chwng khe bridge bo chwng maya kwdwkma khe sai manjamani ba, 2023 chaimani ta 24 si phainai kha ba. Chwngno twi kotor hor kotor ta kubu kosto khe se par wng phijakha ba, chwng ba daiti pai se di ma hwngo ta. Hwnkhe chwng 2-3 mas nai bising ya khe chwng tokhak se rwsinai pul no. Bono to ang bo siniya, haphano tini gori ani khwnao ta, Nagaraj, Nagaraj tongkhamo, ei hai khwnao ta. Chini luku khe khaiya hwnkhe chwng tokhak pharo sinai, tama khe chwng bono somoi nanai bwswk bo somoi o pairok phainai, tak phano chwng bono somoi nanai kho, chwngno pairok phaikhe wngkha hai chini luku khe ta. Ompi. Khajur. Nai phaijak bo ta jora twi le borok le phai. Pairok dikhi borok bo hwngo ta. Ang to ma salaiya phano chwrairok to salaiwi tongkha na. Tongmani se phone bo receive khaijakliya, phobo phaiya. Manwirok bo order khaijak phainai phainai sa phano se phailiya. Total chini emne 250 ni upor wngnai. Para bai colony bai yang omorok bai ta.